Tervitus, head jalgpallisõbrad, Sohkenet.ee taskuajalink pikk ette ja ise järele alustab oma verivärske osaga. Ja nagu ikka, on meil siis kombeks rääkida ikka kõige olulisemad jalgpallijutte maailmas täna. Podcast on meil endiselt fookusega sellele, et te saaksite meid kuulata, aga sel aastal ikkagi uue hooga, nii et kellele meeldib vaadata, kas siis ilusaid või vähem ilusaid mehi saab seda teha nii samuti meie YouTube kanale vahendusel, nii et eks inimesed ise valivad. Selgus, et esimene osa oli üpris populaarne. Nüüd ei teagi, kas teemade käsitluse tõttu või sellepärast, et tõesti tahete meid väga näha. Minu nimi Kasper Elister, täna siin minuga tavapäraselt Ott Järvele. Tere! Ja mitte nii tavapäraselt ikkagi Premium liiga legend Markus Jürgensen. Tere! No Markus, räägi, kuidas läheb praegu eluke. Ja vaata, seal on Levadia kontor, seal on Paide kontor, seal on Flora kontor. Et sa oled nagu ikkagi noh, praegu tähtsatele punktidele lähedal. Ei, läheb toimekalt, et päevad on pikad ja ärk on vara. Et selles suhtes teeme natuke trenni. Päevased sammud tulevad ikka täis ja loodan, et see rahuldab. See vastus rahuldab sind. Kas trenni teed üksinda? Koos Valneriga tegin eelmine nädal. Tegin koos Valneriga. Aga nüüd ta läks koondisesse, ehk siis peab... Coin flip, siis kumb läheb. Siis peab üksinda tegema. Aga palju pakkumise tulnud on siis? Ja mõned on. Ja veel on... Kas ka jalgpallist? Jalgpallist ka. Ja kas need on veel laual või oled juba laua alla pannud või? Enamus on laua alla pandud. Aga mitte kõik, ma saan aru siis? Kõike kunagi ära laua alla pane, jah, et eks vaatab, et ma ei ole tegelikult midagi otsustanud, et ma olen seda juba eravestustes vist teilegi mõned korrad juba maininud, et see jutumärgites tavaelu on nagu meeldima hakkanud, et ja iga päevaga ka pärast rohkem meeldima mingitest vaatenurkadest. Kasper, vahetame teemad, siis sa Markus nagu niimoodi vabamalt rääkida, tal praegu ilmselgelt ei sobi see kõik see. Ei, no mis me minust räägime, pidime koondisest rääkima. Ja räägime koondisest. Eesti koondis mängis eile Islandiga 1-1 viik, aga võibolla enne kui me selle mänguni jõuame, siis räägime kõige sellest, mis tegelikult eelmise nädala jooksul toimunud on. Oota, palju meil saata aega on? No meil natuke on, et eks me oleme eelmisel nädalal õnneks suure osa juba rääkisime ära, et selles mõttes... No suht vähe jõudsime rääkida, ma väidan sellele, mis meie eelmisel nädal saatele järglema hakkas, siis tegelikult sellele kogu sellest juhtumist mingi no, kolm veerand vähemalt on ju tegelikult on see, mis järgnes eelmisel esmaspäeval. Jaa, no ehk siis ei ole vaja ilmselt öelda, millest kõik algas ühest pildikesest Andrei Stepanovi sotsiaalmeedias, aga selle järel siis, jah, ütleme, et eelmise nädala alguses läks torm käima ja siin on nüüd siis väga palju sõnavõtte olnud ühelt poolt, teiselt poolt. Peaaegu juba hakkas see olukord kõik jõudma selleni, et asi võiks nagu hakata läbi saama siin esinetiga avaldustega ühelt poolt ja teiselt poolt, aga asi veel nagu päris läbi pole saanud. Ott, miks see pole läbi saanud veel? Ta ei saa nii pea läbi. Võibolla ei saagi läbi. Sellepärast, et nüüd on see kogu Karpini foto, ma ei tea, juhtum või kaasus või skandaal, kuidas iganes sõna kasutada, jõudnud faasi, kus küsimus pole enam selles, mida keegi ütleb või mis on fakt, vaid selles, mida keegi tunneb. See on jõudnud tunnete tasandile ja uskumise tasandile. Kes keda usub, kes keda mitte. Ning see on ju asi, mida pole võimalik kellegile ette kirjutada, vaid need asjad, need tunded ja uskumused kujunevad iga ühe siseveendumuse põhjal. Ning see tähendabki, et kas sellel nii-öelda saabub mingil hetkel täiesti nagu selline lahendus, et kõik on... enam-vähem kõik, no täitsa kõik mitte, aga et ütleme, enam-vähem kõik on olukorraga rahul ja on valmis edasi minema, jääb ta visisema natukene, jääb ta selliseks sütikpommiks Eesti koondes juurde aastaks või enamgi veel, see tegelikult ei ole praegu enam ju kontrollitav mingite konkreetsete tegudega.
vaid see on jätkuvalt ikkagi jalgpalli inimeste, ma pean silmas siin siis tegelikult nii mängijaid, nii Eesti jalgpallis töötavaid inimesi, kui ka Eesti jalgpalli, kas siis klubi või koondised on jälgivaid inimesi. Nende kõikide sisemised tunnete küsimus. Ja see on nüüd, ma julgeks arvata, et selle juhtumi aktiivne faas hakkab läbi saama, jah? Aga nüüd jätkub selline järel kulgemine, või mine tea, siin võimalik, et siin mingid aktiivsed asjad ka veel juhtuvad, aga pigem vähem, ja eks näis, kuhu poole ta sättub. Markus, kuidas sina sellele möödunud nädalale peale oled vaadanud, seal on sul endiseid meeskonnakaaslasid ja nii edasi, et sa ise jalgpallur pikalt olnud, kuidas sina seda olukorda kõike nägid? Kuidas ma nüüd ütlen, et ma just Vattile eile ka, kui enne koondismängu ütlesin, et oleks mina sellisesse olukorda sattunud, hüpoteetiliselt paneme mind, et ma olen Eesti koondise kapten, ma lähen, ma ei kahtlegi selles, et seal oligi sõbrad said kokku õhtusöögiks, seal selles, seda ikka juhtub, tuli karpin, ega ilmselt sealt keegi minema ei kõnni, pannakse pilt sotsiaalmeediasse ja mina oleksin selles olukorras selle asja lahendanud hilisemalt niimoodi, et ma oleks teinud ka avalduse lõpuks, mis lõpuks, ma oleks teinud, kui see jama oleks kerkinud õhku, ma oleks teinud avalduse ja oleks selge sõnaliselt välja öelnud Eesti koondise kaptenina, ma esindan Eesti vabariiki. Jah, oli sõpradega õhtusöök, ei teadnud, et tuleb agressorriigi režiimi toetaja sinna ja postitab selle foto sotsiaalmeediasse. Mina olen sõja vastu, ma olen selle vastu, et terroristlik riik tungib kallale Ukrainale, mida agressorriik siis, mida juhib diktaator Putin, seal korraldatakse sõjakuritegusid, see kõik on väär, vale, ma olen selle vastu ja oleks nagu suur osa kõigest järgmust oleks sellega maas olnud, jah. Aga küsimärke nüüd tekitabki, et ei ole sellist selgesõnalist seisukohta, mis kindlasti tekitab üldsuses rohkem küsimusi kui lahendusi, et mina oleksin selle olukorra niimoodi lahendanud, sest mina tunnen nii ja see oleks selge sõnum avalikusele, toetajatele ja üldsusele, et ja oleks ilmselt teema maasend. Mulle tundubki, et praegu üks põhjus, miks ei ole maas, ongi just see siis avalduste sisu seni olnud või kolme mehe ühisavaldus ooper Vassiljev Senjov, et seal jäi seda Eesti inimest, jäi just nimelt häirima see, et jah, öeldi küll, et oleks see sõja vastu, aga see oli nagu üldsõnaline, ei öeldud, et oleks nagu Jaan Martinson kirjutus Delfis, et kelle poolt nad on, kas nad on Ukraina poolt või Venema poolt, siin muud varianti ei ole. Ja Ukraina poolt olemine tähendab Venema vastu olemist. Ja mulle tundub, et praegu selles mõttes siin võib olla siis ongi natukene ka mingisugust seda, ütleme, et kultuuriruumi tunnetamist erinevust, ehk siis nii palju, kui ma olen suhelnud inimestega, kes on koondises ja koondise juures, siis nemad nagu praegu juba mingit pide nagu ei saa aru, et miks see aplava on üleval, et ju mängijad vabandasid ja et mängijad ütlesid, et nad on sõja vastu, aga jääbki nagu, see jääb tähelepanuta, et see sõnastus ei olnud lihtsalt see, mida Eesti inimene ootas ja kuna ütleme sellest koondise ringis sees, mulle jääb mulje, ma ei julge nagu pead anda, aga nii palju kui ma suhendan, jääb mulje, et seal kõik teavad, et see veendumus on olemas, et oleks Putini Venema vastu ja Ukraina poolt, et siis nad ei saa nagu aru, et miks see teema on üleval, aga Eesti inimene ei ole seal ringis sees ja Eesti inimene ei tea tänaseni nii-öelda seda selge sõnumilis, nii nagu Markus, sina praegu ütlesid. Ma olen nagu viimastel aastatel puutunud kokku
noh, ilmselt enam nii-öelda Vene meediat tarbivate inimestega ja Serbia meediat tarbivate inimestega, kus juhus tuleb meenutada, et noh, Serbia on Euroopas Venema suurim liitlane poliitiliselt rääkida. Ja noh, ei ole seal nagu harv see jutt, et noh, see möga või see vabandage väljend, et see pask, et räägitakse, et ei noh, ega see asi pole nii musta ja valge, et mõlemad pooled on süüdi. No lõpetage see jama ära, no siin noh, see on noh, täielik lollus, kui inimene räägib sellist juttu ja mina olen nagu selliste sõnavõttude puhul noh, on nagu selge, et mis seal peas toimub või mis seal toimub, et aga eelmisest nädalast rääkides siis, et üks on mängijate tasand ja see Eesti koondise tasand, aga tegelikult kogu sellel juhtumile tulid juurde ka muud tasandid, tuli ka jalgpalli ametnike tasand juurde, sest et Aivar Pohlaku avalduses eelmise esmaspäeva õhtul, kui ma eksis, see oli noh, selgelt ebaõnnestunud, kui nüüd pehmelt öelda. Väga ebaõnnestunud, jah. Ja sellele tegelikult siis kontreeris lõpuks nädala keskel Viktor Levada avaldus, mille kohta ma ütlen, et oleks Viktor Levada oma jalgpalliklubi juhtides sama nutikalt, selge sihiliselt, otsekoheselt ja klaarilt tegutsenud, siis oleks Levadia palju rohkem kui 10-kordne Eesti meister. Jah, no... Sa olid nõus praegu, jah? Ma olen nõus, et ei no, Viktor on selle koha pealt on ta nagu... See avaldus, ma lugesin selle avalduse läbi, need on seal... Ma julgen arvata, et see on üsna muutmata kujul tulnud otse tema, noh, kirjavigasid on kontrollitud, aga see on otse tema peast, tema sulest tulnud asi ja nii ta mõtlebki ja selles teemas ongi temal seal lihtsalt see must ja valge või noh, seal ongi konkreetselt nii nagu seal olema peab, et noh, see avaldus oli nagu südamest ja üsna siiras ikkagi. Ja no see meeldis ka siis sellele ärritatud Eesti inimesele. No ja sellepärast jälle öeldi konkreetselt välja need asjad. Just. No, mida ootaks ka sealt teistelt osakondadelt. Jah, ja noh, tegelikult oligi Eesti inimene... Sellele omakorda tegi ju, noh, tegelikult sellele reageeris omakorda ka Eesti jalgpalliliit. Ma just tahtsingi sellele nõuda, et kui noh, see Pohlaku kommentaar nädal alguses oli olnud, siis ega inimesed väga ootasid, et mida siis nagu jalgpalliliit ütleb ja lõpuks, kui see vist tuli siis reedel tuli see jalgpalliliidu avaldus, siis seal oli väga meeldiv konkreetses olemas, ollakse Venema agressiooni vastu, Ukraina poolt ja sellega siis, noh, ütleme, et... Ma olen kuulnud, et osad leiavad, et noh, miks peab nii ilmselt asja üle kordama, aga see on praegu meie aja paratamatus, et siin see aeg on kriitiline, see aeg on õudne ja seetõttu tuleb väärtuste küsimustes ja 2022 ja 2023 nii maailmas kui ka spordis on väga selged väärtuste põhised aastad. Kui me meenutame, kus 2022 toimusid suurvõistlused, Tali Olympia Pekingis, jalgpalli MM Kataris, see on väärtusküsimused on tõusnud nii tipspordis kui ka muidu meil elus ülimalt tähtsale kohale ja seetõttu nende muu olukorraga võrreldes oluliselt suuremat rõhutamist kõikidelt olulistelt osapooltelt ka oodatakse. Ja noh, ütleme sellega siis, noh, siin on see sama teema vaata, et ega täna sel hetkel ei ole isegi nii oluline öelda, et sa oled Ukraina poolt, vaid veel olulisem öelda, et sa oled Venema vastu. Mis võibolla nagu, tegelikult on sama asi ja kõlab natuke totralt, aga noh, nii on, et Eesti, noh, meil peaminister on öelnud, et venelased on praegu kõige suurem agressor üldse ja nii edasi. Ja kogu selle asja puhul siis eelm nädal oli märkimisväärne ka asjaolu, et ikkagi poliitiline tasand võttis jalgpalli küsimuses sõna. Seda Eestis on juhtunud ikkagi harva. Isegi võiks öelda väga harva, et hüva, on jalgpalli tasemel räägitud noh, mingitest taristuprojektidest või niimoodi, aga see on ikkagi noh, konkreetse väikese töölõiguga tegelemine. Praegu võttis kultuuriminister Piret Hartman sõna just nimelt üldises väärtusküsimustes, mis on väga kõrge tasand ja et valitsuse liige võtab sõna, see on ka väga kõrge tasand, et see paistis silma ja seetõttu oli ka ma arvan selge signaal sellest, et jalgpalli
jalgpallis tekkinud olukord häiris vabariigi kodanikkonda laiemalt. Ja nojah, ja lõpuks ju see asi eskaleerus ka ju selle pinnalt, et asjaosalised ise mulle tundub, et ei saanud aru, kui väga siis seda Eesti inimest puudutati selle pildiga, et ja no see, ka ju see ühisavaldus oli, et vabandati selle eest, et keda see pilt riivas, mitte selle eest, et ise oleks nagu moraalselt valesti käitatud. Ja, ja lisaks kõigele mul tekis nagu küsimus, et kui nad selle Sergei, Konstantin ja Andres selle avalduse tegid, et nagu puht tehniline küsimus, et kas keegi aitas neid, kas nad mõtsid ise selle välja või sellepärast see avaldus oli nagu noh, Toomas Vara ju kirjutas ka sotsiaalmeedias selle kohta, et päris ilusti ütles, kuidas oleks võinud olla, ütles, et nii ei oleks tohtinud olla nagu see oli ja kui seal kasutati, ma ei kujutati, kas seal keegi aitas neid, kas nad kasutasid kellegi teenust. Et Minu teada mitte ja nii palju kui mina olen kuulnud, siis viimane versioon olla tulnud Kostja Vassiljevilt SMS-iga, et mille siis jalgpalliliidu töötajad selle pressiteate edasi lükkisid. Okei. Vot. Et ja. Kas liigume eelise mängu juurde? Vist tuleks, aga ütleme, et tundub, et see asi nagu saaks mingit pidi veel purki kuidagi, siis tegelikult ka siin staadionil käivad fännid. Osa nendest ikkagi tahavad kuulda, et need asjaosalised ütleksid selgelt välja, et nad on Venema agressiooni vastu Ukrainas ja kui seda öeldakse, siis ilmselt võiks see teema olla nagu rohkem maas, kui ta praegu tundub, et on. Teie olete ajakirjanikud, minge, sul on see õigus ja võimalus, et mine pane mikrofon nina alle, küsi, konkreetne küsimus. Noh ja vaata, mis vastatakse. Teie olete, kas keegi on küsinud? Kas keegi on läinud nendel küsimas? Praegu ju ei taheta rääkida nendel teemadel. Siin ju järjest on öeldud, et seda teemat ei soovita kommenteerida ja selles mõttes, no siin on ka tegelikult selles mõttes huvitav teema, et kas ajakirjandus peab hakkama küsima, et mis meelsusega on inimene ja laskma siis nii-öelda inimesel seda tõestada või inimene tunneb, et ta on ebaõiglases olukorras, et ta tahaks äkki ise öelda, mis meelsusega ta on. Ka nagu dilemma. Noh, nii on. Okei, läheme jalgpalli juurde, siin jäämegi muud juttu rääkima. Eile siis mäng Islandiga, noh, nii tähelepanelikult kui teie kaks ei vaadanud seda mängu mitte keegi Eestima pinnal seda, sellepärast, et noh, teil olid ikkagi kullipilgud suunatud ekraanid. Osad ei saanudki vaadata. Osad ei saanud see ka, jälle veel oma ette teema. Aga mäng ise, Markus, noh, lõpuks 1-1 viik, Sergei Zinjov siis kurioosel kombel või mitte, lõi väga ilusa värava ja lõpus siis penaltist Islandi 1-1 lõi, mis muljed tunded sul selle mängu osas? Päris positiivne oli see üldpilt nagu, et eriti esimene poolek oli nagu väga sümpaatne. Jah, see teine poolaeg, noh, oli näha, et füüsiliselt on raske, aga me arutasime eile ka mängu ajal selle, et Islandi ju koondisel ka enamus mängivad põhjariikides siin, kes eile platsil olid ja nendel on ju sama hooaeg käib samamoodi nagu meil siin Eestis. Aga no vaatame, aga, mis klubides? Jah, just täna Valneriga ka tegime väikse telefoni silla ja siis ta ütles ka, et, noh, et nad on ikkagi vähe turskemates klubides, kus siis ilmselt, noh, jalgpalliline tase No, seal on natuke parem. Norra, Rootsi, Taani, kõrgliiga klubid ja MLS oli tegelikult see, millest koosnes ju Islandi koondise põhikoosseis, plus kaks mängijat Breidablikist Islandi ühest juhtivast jalgpalliklubist. Et okei, Islandi klubidega premium liiga taset võib võrrelda, noh, ka eurosarja tulemuste põhjal tegelikult suht... No okei. No enam vähem suures pildis samas. Mis suvel juhtus oled? Suures pildis samas. Jaa, aga noh, samast ringist alustati ehk, et sellest samast eelringist ehk, et noh, samas selles klassis nagu oldi. Aga Rootsi, Norra, Taani kõrgliigad on kohad, kust Eesti Premium liigast siirdumine on tohutu õnnestumine, kui mõnel mängijal see õnnestub. Eriti veel, kui õnnestub see niimoodi, et seal ka mängima saada. Noh, Erik Sorga läks MLS-i, läks sealt Rootsi kõrgliigasse kummaski tegelikult mängima ei pääsenud. MLS-i ja Rootsi kõrgliiga mehed oli teile Eesti koondisel vastas. Tuleta meelde, Erik Sorga on Eesti koondises no, kolmas ründaja viimasel ajal. Ja, no ja oligi esimene poolega oli väga hea ikka, et aga teine poolega, no eks seal mängis rolli kindlalt ka see, et see
Noh, 1-0 seis, noh, sa, kui mängid võrdsed meeskonnad, siis... siis ja võrdsed olid tegelikult. Noh, olid võrdsed meeskonnad ja siis, noh, siis on see, üldjuhul me näeme sellist asja, kus see eduseisus olev meeskond ikkagi nagu, noh, mingil hetkel vajub ära siis või annab järgi. Ja tegelikult hakatas mõtlema ka, et millistes tingimustes see mäng toimus, ma mõtlen väljaku olukorda, siis selle, noh, märja mudase konarliku platsi peal eduseisu hoida on tegelikult ju keerulisem, sellepärast, et ka sellist rahuliku söödumänguga palli vallata selle platsi peal on puhtalt keerulisem. See on tegelikult ju taktika, mida me näeme kogu aeg, kuidas eduseisus olevad võistkonnad võtavad endale seda mõtlemis või noh, rahunemisaega, hoiavad vastast mängust eemal, aga sellise platsi peal oli see keeruline. Noh, me nägime seal mängu lõpus, kui no Kostja Vassiljev ei tee sellist tehnilist praak, et ta võtab palli tallaga kaasa ja lihtsalt palli tule, aga noh, et ta ei eksi selles olukorras, aga kui pall lihtsalt on mudas kinni ja ei liigu, vaad siis tõesti tekivadki sellised pallikaotused, mis nagu, noh, muutis ka eduseisu hoidmise mõnevõrra keerulisemaks, tõsi, lisaks veel ka mängija tüübid muidugi. Et kui me vaatame seda Islandi koondi eilse meeskonna, noh, võimsust, füüsilist võimsust, siis tegelikult sellega oli Eesti kerges hädas ikkagi ka seal, noh, õhuvõitlusi, Peetson võitis hästi, noh, Teniste, kui ta mängis keskkaitsena, tal ongi keeruline õhuvõitlustes liiga edukas olla, tõugia seal, noh, minu mõelest ta jäi, tagantjärel meenutada, ta minu mõelest jäi päris palju nendes õhuvõitlustes, ta jäi ikkagi natukene hiljaks või teiseks, kuigi noh, kokkuvõttes tegi ta korraliku partii, et see nagu Islandi surve tekkimine oli mitmel moel loogiline, lisaks sellele, et nad olid kaotusseisus, plats soosis neid, isik koosseisu kabareidid soosisid neid. Jah, aga nagu juba mitmed kord, et esimene poole oli ikka väga põenu. Ja tegelikult ka selle teise poole kaitseesitus oli ka ju tegelikult täitsa okei. Et noh, kui teisel poole Eesti pidi mängima enne kõike kaitses, siis ka kohati vaata, et oli peaaegu umbkaitse moodi, aga suudeti tegelikult seal ju hakkama saada. Jah, Peetson tegi ühe penalti vea, Soomets tegi teise penalti vea, Valner tegi ühe super tõrje. Samas, noh, need mõlemad penaltid olid säärased, mis ei tulnud olukorrast, kus tegelikult oli nüüd kohe peale löögi koht minu mõelest olemas. Noh, see esimene penalti... Esimene oli seal ikka, noh, seal oli, ta oleks vasaga kui laadinselt kohe. Okei, jah. Et no, aga no ütleme, 200% võimalust poolajaga, see ei ole nüüd midagi hullu. No selles mõttes jah, et ütleme, et kuigi mäng oli surutud siis teisel poolel Eesti värava ette, siis no selles mõttes, no, Valneril, no, penaltitõrja üks väga hea tõrja veel, aga no sellist, no, ilget trammi nagu löökide mõttes ju ei olnud. Et... Ei olnud. Ta oleks selle teise pendla ka tegelikult ju välja tuunud, et ta see, Kudjonsson lõi selle, et ta ei... Tegelikult ei löönud üldse hästi seda teist pennut ja... Ja käsi oli vahel, aga Valner libises sellel hetkel. Kui ma ise seda eile ülekandest ajal ei pandke, aga nüüd just siia sõita sellist siin talle. Ja ütles, et libises, see jalg, millega tõukas, libises. Et oleks, ma küsisin, miks ta nii madalal läheks. Ja ta tahtis natuke kõrgemale minna, aga tugi jalg libises alt ära ja noh, seal end sõrmedega lipsas. Et oli nagu ikkagi väga, väga suur variant, et oleks mõlemad välja toonud, et... Oleks ikkagi meelde jääv debüütanud küll, näe. Ei, no oli muidu ka väga... Ei olnud, noh, muidugi kindlasti, jah. Väga korralik debüüt temalt. Ma ütlen, Erko Joone Tõugias teine siis, kes debüütanud, kes tegi 90 minutit, minu mõelest ka nagu korralik. Ei ole nagu midagi eriti ette heita talle. Mehed, kes teisel poolel vahetsest tulid, noh, Nikita Vassiljev, Jooni Jakov lööb natukene kauem, Alex Mattias Tamm ja... Marko Lipp veidikene vähem. No neil tegelikult selliseks nagu korralikuks tõestamiseks võimalust ei olnud, just nimelt põhjusele palliga mängu Eestil ju ei olnud. Et me nägime neid enne kõike seal, noh... Müramas ja pressi tegemas. Aga üllatav oli küll see, ma ütlen, enne seda treeninglaagri algust... öelda, et Nikita Vassiljev ja Jan Jakalev teevad koondused debüüdi enne, kui Alex Mattias Tamm või Sten Reinkort või Robi Saar. Nad tegid Alex Mattias Tammega samal ajal. Jah, aga noh, ütleme, enne Reinkorti Saar, minu ajaks oleks nagu olnud üllatus, et Nikita Vassiljev 8 premium liiga mängu. 8 premium liiga mängu. No, mees, ma oma kõrvaga kuulsin, kus pool aastat tagasi üks välismaine peatreener ütles talle, et äkki oleks vaja lõpetada jalka ära, et aga näed, meie jätkas Jonni ja nüüd on koondises, et eks ta peab, noh, ta on tegelikult, tal on mingid asjad nagu väga, väga huvitavad, aga väga, väga suur miinus on tema kiirus, et tal on, noh, olematu kiirust, et seal peab vaeva nägema, et kui, noh, pole antud, siis, noh,
kuskile maale ja sa saad selle treenida või midagi sa saad teha, aga... No siin tuletan meelde, mida Tarmo Rüütli kunagi Konstantin Vassiljevi kohta ütles, et kahjuks on tal just mingi 1,6 Peugeot mootor, midagi sellist on ju, aga noh, tegelikult... Ei, no vurab küll ju, no! Ja, aga see oli siis, kui Vassiljev mängis Sloveenias, minu mõelest ütles seda siis, ja no tegelikult me nägime, kuidas ka Konstantin Vassiljev tegelikult töötaski endal ka selle mootori osa selliseks, et noh, me nägime eelmine aastal jooksis seal noori võissi. Rudolf Õiguse siin ilusti üle jooksis Ale Kokkareel. No jah, et vurab küll, et jah, et aga noh, ma ei ole kindel, ma ütlen, et ma kui ma kaks Vassiljevit joone peale panen, et ma ei ole kindel, kum võidab. Ja, ma arvan, et kus see võidab. Ja, aga noh, just, et aga no, see ongi nüüd, et see nõuab väga pühendunud, väga sihikindlad tööd, et säärane puudujääk tasa teha. Ja noh, eks siis aeg näitab, no, kas tal on see noh, tahtmine olemas. No, ja, kannatlikust nõuab ka, no, see käi ju noh, ühe hooaja. See, et ta nüüd eile platsilise debüüdi, see annab kindlalt suure nagu, noh, mis... noh, inglis keeles boost või... Vaimse tõuke. Vaimse tõuke, sellepärast, et poiss oli juba ju... Ta käis meil selle vaade trennis selles paganama maksu- ja tolli ameti kostüümis, et ta juba oli seal tööl ja ta käib, läks sinna kooli sisekaitseakadeemiasse ja ta läks seal, käis juba tööl ja noh, hakkas nagu vaikselt noh, teisele poole kalduma. Aga no, nüüd ma olen veendunud, et nüüd ta tegi ka profilepingu ju seal Levadias 3 aastase, kui ma ei eksi. Ja koondise debüüt, et noh, kui see nüüd nagu... Maksu tolli ameti ühest agendist ilmu praegu. Kui see nüüd nagu üles ei tõuka, ja, siis... Mis no see 3 aastat ongi tal nüüd see aeg, mis ta peab vaatama, kas tema saab tipsportlane või mitte tegelikult. Jah, ma ei tea, mis ta vanus on, 20 on teis või? Ta on sündinud, jah, ei oota. Ta on 19 isegi. No, aga ma arvan tõesti, et nüüd Robi Saarma ja Sten Reinkort on vast tõesti need kaks mängijat, kelle suunas me äkki nüüd järgmiste debütantide osas nüüd Soome mängus kõige rohkem vaatame, et neid tahaks tõesti ka näha. No, Robi Saarma hooaeg Premium liigas oli väga hea ja just nimelt eriti heaks muutis see asjal, et ta selle hooaja edenes kogu aeg läks ka ise paremaks, et astus selle hooaja käigus ka paar sammu ülespoole ja Sten Reinkort samamoodi, et see avanemine, mis ta FC Kuressaares näitas, oli vägagi julgustav, et neid tahaks nüüd näha Soome vastu, aga nüüd natukene prognoosides seda, mis mängus Soomega juhtuma hakkab, siis ma pakun, et põhikoosseisus me muudatusi näeme mõned, noh, 3-4, mitte rohkem. Ja sellepärast, et noh, Thomas Häberli käekiri on olnud läbi tema ametja ja väga kindel, et ta niisama avantsi tegelikult ei anna. Ka maavõistlustes ta mängib alati tulemuse peale, ja selle pealt ongi veel huvitavam see, et Nikita Vassiljev sai nagu niimoodi, et järelikult ta pidi ikkagi seal mõne päevaga trennis väga-väga hea olema. Aga kes meil seal keskpoolkaitsesse muud variandid oleksid olnud sinna kohale, kus ta Markus Poomi välja võttis? No Karl Mööle oleks võinud tulla juba varem sinna, näiteks. Jah. No, Martin Miller oleks võinud mängida keskel ja järel oleks saanud Indrek Kojamat kasutada, näiteks. No jah. Aga no ütleme, noh, niivõrd ilmset varianti mõnda teist tegelikult ei olnud äkki. No Mööl ju tuli vist... Mööl tuli lõpuks midagi ära ka. Ei, ma mõtlen platsil, aga ta ju... Tal oli tervisega. Nädal algul seal, jah. Jah, et aga me ei näe ilmselt palju muudust, sest Häberli käekirja on olnud, et ta ei anna niisama avantsi. Kindlasti mõned katsetused tulevad ka nüüd mängus Soomega, aga tegelikult on see ka loogiline, et neid debütante ei visata korraga kõik koos katlasse, vaid ongi 1, 2, 3 kaupa. Sellepärast, et noh, mis kasu on neile debütantidele kogemusest, kus nad on kambakesi tundmatus keskkonnas ja kõik koos seal, noh, nõndalda tundmatus vees ujuvad. Et ikkagi neile tuleb anda maista seda õiget koondise keskkonda, koondise jalgpalli keskkonda, mis tähendab, et sul peavad olema kõrval ka kogenumad kolleegid, mis muudab selle debüüdi nagu loomulikumaks ja ka kasulikumaks minu mõelest. Nii et Valner ja Tõugias said nüüd oma sellise, ütleme, täiskogemuse ja 4 meest said veel natukene vähem proovida, ma arvan, et seal järgmise mängus on umbes samamoodi. Jürgens on see ka debüüdi eile. Eesti koondise debüüdi, jah? Eesti koondise kommenteerimise debüüt. Kuidas oli siis? Et jääb meelde Valneriga samal päeval, et see jääb meelde. Ma olen varem ju koondise mängi teinud, ma ju olen kogu ära öelnud. Kas oli siis teistmoodi tunne võrduses mängimisega? No on ikka ju tunne teistmoodi. Ei, no oma poisid mängivad, no selles mõttes on nagu äge, et see on ju nagu tunned, noh, ikkagi päris paljusid ju
No, sa... isiklikult ja oled sõberna. Ja, no peamine erinevus ju tegelikult näiteks rahvusvahelise meistrite liiga kommenteerimisega on see, et kui on rahvusvaheline kohtumine, kus üks osapool on Eesti võistkond, kas Eesti meeskond või Eesti klubi, siis ka kommentaatori positsioon ei ole niivõrd neutraalne. Ta on küll vaatleja positsioon, aga ta on ikkagi meie vaatevinklist vaatleja positsioon. Et see, nagu see positsioon, mille pealt me kommenteerime, on mõnevõrra teistsugune. On jah, et, aga jah, et see on pull, et sa nagu tunned neid inimesi, noh, mina tunnen nii mõnda, ma ei tea, paarkend aastat, et Taiot näiteks, et Valneriga väga head sõbrad, et Rasmus Peetseniga, noh, okei, nad on mul meeskonna kaaslased, aga seal on teisigi, kellega ma olen koos mänginud, et see nagu teeb nagu, kuidagi sa saad nagu mingitest asjadest oma peas või saad lihtsamalt aru ja see on nagu pull, et aga üks asja oli veel, et muidugi oma ette ooper on see, et see ilma pealtvaatajate mängu mina ei olnud varem kommenteerinud, et see on... Tere tulemust Premium Liiga maailma. Ei mina seda tegema ei hakka, kuradi. 60 pealtvaatajat Sillamäe kunstmuru staadionil. Kuulsin isegi seda, mis tribüüni peal mingi üks inimene eesti keeles rääkis kõrvaklappides, see oli kuulda. See oli mitte midagi imelikku. Ja siis tekib selline efekt ka, et ma seal... Ma arvan, et Eesti mängijat oli väga tuttav tunne seal mängida. Aga tekib selline efekt, et ma ei taha nagu, kui meestisliiga mängu teen, siis ma panen omal alati selle staadioneli ikkagi suhteliselt kõvaks, et Järvela keerab selle maha, et ta on nagu vähe pehmam, aga ma ikka panen selle suht heavy metali peale ja siis ma nagu automaatselt läheb enda ajal ka tugevamaks, aga eile ma nagu natuke nagu pelgasin nagu ajalt tõsta, et see keegi kuuleme. Jah, et selline efekt tekis, et selles mõttes oli ka huvitav kogemus. Ja, kui seda mängu oleks veel koha pealt teinud, siis oleks tõesti olnud niimoodi, et vahetusmängijad kuulevad, mis sa räägid. No jah, see on Eestiski kuulda. Ja Eestis vist ka, jah. Aga no seal ka, et isegi oleks seal pakun seal koha peal tribüünil kuskil ülemisel tasandil olnud, et kui sealt nagu natukene kõvemalt crescendot annad, siis vahetuspingil on ikka kuulda. Ei, no selles mõttes, Eestis on ju tavaline selles mõttes, et kui sina kommentaatori positsioonilt ütled, et ja näed kordusest ka, et oleks pidanud olema penalti, siis treener, kes on su lähedal, läheb siis selle kinnitusega, läheb neljade kohtunike juurde, et kuuldud, et ja oleks pidanud olema. Ja neljas kohtunik ütleb, et ei, siis Deniss Belov ütleb, aga Ott Järvela minu vasakul käel ütleb, et on. Lõbusad seigad. Aga neljapäeval mäng Soomega ja soomlastel on siis ka selline koosseis, kus varem koondises mänginud mehi, ma vaatan siit 4, 5, 6, 7, 8, 10 meest on varem koondises mänginud, kõik ülejäänud on ka debütendid, nendel siis täna õhtul veel ees mäng Rootsiga, aga kui meil on kõik koduliiga mehed, siis seal me näeme Manchester City Akadeemat, Aston Villat, Villat, jah. Poznani Vartat, Saabse Kornikut, Djurgården, Aik, Sundsvall, Rosenborg. No, sama tüüpi mäng, aga mul on üks päris suur mure, ma saan aru, et meeskond teeb trenni ka iga päev selle sama staadioni peal, et mis sellest väljakust neljapäevaks alles on, kui seal juhtub veel vahepeal vihma ka kõvasti tulema. No seal praegu ilm on selline, et seal vahepeal lõhseti ja öösiti tuleb ikkagi korraliku padukat. Nagu eel mängu ajalgi korra tuli, et see väljak oli ikka selline nagu katastroof, kuidas me saame 2023. aastal ikkagi nagu pidada sellistes tingimustes seda mängu, see on nagu ka müstika, et mulle see staad see on täielik müstika. No see metallpiir tegelikult ka, et no see, et see Islandi Traustason oli see poolkaitse, kes seal kohe mängu algus pau kätte sai, esimene pall, mis mängiti, mille tõugias mängis üle kaitseliini, Kallaste jooksis järele. Ja siis, kui ta selle otsa jooneris pidurdama hakkas, ma vaatasin, ot, et need piirded on küll neetult lähedal seal tegelikult. Mm-hmm. Ja 5 minutit hiljem panid Raustas on peaga paugu ära. Aga see staadion oma tribüünioonega meenutas mulle Vanuatu staadionit, kus Eesti koondis mängis, nii et selles võttes. Jaa, aga see, telepilt, ma eile kõtsin, et see telepilt muudab... Telepilt tekitab visuaali, kus see muru on nagu üsna okei. Roheline ilus ja läbi kaamera silma anda sile ka. Aga noh, seal lähikaadri näitis oli kohutav. Ja Valner ka ütles, et absoluutselt iga löök, mis sa tegi, ta ei saanud normaalselt, ta pidi mingi kahe sammu pealt panema sellepärast, et kui ta oleks seal suure jõuga läinud ja suure hooga, siis kogu aeg libiseb, see tugijalg libises kogu aeg. Ja see pani ka sellel mängul ikkagi korraliku pitsi. Ja paneb ilmselt ka neljapäeval. Ja neljapäeval ilmselt ka, et ega seal nüüd need järgnevad päevad lauspäike ja kuivilm ei ole, et ja treeni nad teevad ikka ja nad ei tee enne Islandi mängu, nad ei teinud ka ühte treeni päevas, vaid tegid ka seal kaks. Mõned päevad kaks treeni päevas, et
Et jah, see on ei, nagu pull olema. See on ikkagi selgelt, see ei ole ja Häberli ei ole ka seda planeerinud ainult selliseks, ütleme, noh, mängude pidamise laagriks, vaid ikkagi just nimelt ka treening laagriks, kus ta tahab nendele mängijatele, kes nüüd praegu seal koondise juures on, tutvustada rutiine, aga ka ma olen kuulnud, et pidavad tehtama seal mängijatele vist mingit teste. No, teste juba tehti enne, kui nad läksid siin, mm, testis ja. Tehti juba. Ja et noh, seal on ikkagi ka infokogumise laager ja noh, on teada, et osad mängijad, kas ei saa üldse võimalust või saavad tõepoolest mingi noh, 10-15 minutit, siis neile antakse vist ka trennis rohkem kuuma. Jah, täna neil on õhtupool trenn, et seal, kes mängisid on taastav ja teised uhavad. Teised uhavad, ja aga mis siis Soomega kohtumine? No ikkagi natukene vist nagu võiks Soome olla mängitavam ja arvestades, et mina ikkagi natuke nagu kokkuvõttes üllatusin positiivselt, kui okeilt see premium liiga komplekt ka täiesti debutantidest, kuidas nagu hakkama sai. No seal tuled, no tegelikult ikka põhikoosseisus, no oli kaks debutanti, aga... No aga Taija Teniste mängib keskaitses, Erko Jõne Tõu, kes leegi nooja pealt paneb keskaitset. Teniste keskaitses, no midagi kolmeseks keskaitse liinis eriti, no see ei ole tema jooks midagi, no tohutult ebaloomulikum. Ja no... Ja ta ju mängis suhteliselt, seal ju keegi möllas seal suhteliselt ääre joone peal. Ja kindlasti Eesti taitas see, et terve keskväli ääred edurivi kõik olid Flora. Ehk et seal oli näha esimesel poolel eriti, et see koostöö tegelikult toimis kohati noh, koondise kohta ootamatult ladusalt. Ühesõnaga, mis siis ootate neljapäevalt? Samasugune mäng. Ma arvan, jah, samasugune suht, et aga... Võib minna igale poole, jah, aga noh, täna ma seda mängu kindlasti ei vaata, see muidugi Rootsi Soome seda mängu ma ei vaata, et ennast kurssi ma selle Soome koondisega ei vii, aga äkki mõned tuttavad nimed on, aga noh, Soome, noh, kui sa nüüd klubi nimesid ette loed, siis... Ma saan Pürju Soirit ikka tead. No, Pürju Soiriga ma olen koos ikkagi lõunat söönd, no. Pilt isegi telefonis. Armus Sülle. Ja ta oli VPS-is, kui mina läksin ja siis ta just sealt siirdus välismaale ette. Aga eks ta võib nagu samasugune mäng tulla ja kuna seal mängivad samal staadionil, noh, tuleb selline... Samasugune müttamine, no, et see väljak on selline. Mm-hmm. No aga räägime siis ikkagi sellest, mida eestlased teevad piiridaga ja eelmisel nädalal üpris ebatavaline, et jaanuari kohe esimesel täisnädalal nii palju üleminekuudiseid tuleb, et tavast Eesti mängijatega on ütleme, et klubidesse hakatakse siirduma siis, kui ülemineku hakkan on juba läheneb kuskil lõpule nüüd esimene nädal ja järjest siin Robert Kirsch, Poola esiliigas, Novi Sachi Santesias, Mark Oliver Roosnup, Serbia kõrgliigas, Krusevaki Nabredakis, Artur Pik, Poola esiliigas, kas Opole Otras lõi juba värava, Bogdan Vašuk Iirima kõrgliigas. Mis värava ta lõi? Kus? Treenimängus, väga ilus värav. Keskelt mängiti karistus löök lähti, pikk pani mõõda vasaku tärt jooks liini taha ja ilusti taha nurka. Siis Vašuk on ja Sligo Rovers siis... Koosnud Frank Liivakuga. Jah, Andreas Vaher Saksamaa kõrgliigaklubi Freiburgi tuubelis. Ja mis mängib kolmandat liigat. Just, ja Karol Mets siis Saksamaa esiliigas, St. Paulis. Teises Bundesliigas. Kusjuures tuleb rõhutada, et meenutada, et teeme nüüd Viaplayle, kes sai eile, ma saan aru, päris palju pikki päid, aga väike reklaam ka, et teine Bundesliiga on täies mahus Viaplays nähtav. Ehk et kui Karol Mets nüüd St. Paulis hakkab peale saama, siis need mängud on Eestis täitsa nagu nähtavad. See on nagu... Ma küll vaatan seda üritust. Kirjutasin Metsale, mul on taga õhtul vestlus, et on hotellis ilusti. Et küsin, mis värgid on. Et mina praegu tausta ka ei tea Karoli üleminekust, et aga ma teen selle selgeks järgmises osas, kui te kutsute mind. Ja kui ma lepin kohal kirjustan, siis... Laen ju vist oli hooaja lõpuni. Laen on hooaja lõpuni, aga no, ei, St. Pauli on kahtlemata ju... Noh, see on eriline klubi. On teada... Sootsialistide klubi. Jaa, väga vasakpoolsete vaadetega jalgpalliklubi, kes on selle üle ka varjamatult uhke ja kes on see läbi ka no, globaalse kuulsusega. Kas ma eksin, kui mul on kuskil mälusoppis pilt, et nende nurgalippudel olid pealuud kunagi? Ja nende klubi vapil ongi pealuu ja säärikondid. Ja. Ei, no, teine Bundesliga on ikkagi... No, päris korralik asi, aga vist lõpuotsa punt on hetkel, et... Kuidas sina mängijana ütled praegu Šveitsi kõrgliiga versus teine Bundesliga? Väga keeruline võrrelda niimoodi.
nüüd totakad küsimused, et ma ei tea, ajakirjanikud ka vahest küsivad, et võrdle nüüd taset, et, no, et oma meeskonna oma ja võrdle Floraga, võrdle Levadiaga. No see on nii raske, et see on nii subjektiivne. No, no võtame selle oma Serbia kõrgliga ka, kuhu nüüd Roosnup läks, et me ju teame, et noh, tegelikult Cervena Zvezda ja Partizan on eelnevatel hooajagadel ikkagi eurosarjas jõudnud, noh, madalamates eurosarjades ka alagrupist edasi jõudnud ja jõudnud meistrite liigas alagrupi faasi. Nad on ikkagi Euroopa klubi jalgpallis arvestatavad jõud, samas me teame, et Flora võitis Partizani mängus, kus ka Partizanil olid panused ikkagi olemas ning samamoodi 2019 oli see vist see, kui Flora võitis Nissi Ranicikt. Mis see, Nissi Radnički, Nissi Radnički, just nimelt, ja. Mis on selline Serbia liiga, noh, keskmik. Ehk et toona me nägime, et Serbia liiga sees tegelikult need tasemevahed võivad olla ka, noh, hoopis teissugused. Ehk et me, noh, keeruline on öelda ju täpselt, mis selle klubi tugevus on, kuhu nüüd Roosnup läks, et kahtlemata selle liiga tipud on kahtlemata väga tugevad. Tase on kindlasti ühtlasem kui ikkagi Premium liigas, kus, noh, meil siin oli Pärnu Vaprus eelmisel hooajal punktid. No ma ei ole kindel, kas ta nüüd ühtlasem on, kui me hakkame võrdlema sealset tippu ja kõige madalama. No okei, okay, jah, nii pidi, aga ütleme, et siis keskmine tase on kõrgem. Kindlasti kõrgem, seda muidugi, jah. Ja. Ei, ägedesse kohta läks küll, mul on küll äge, hea meel, et Roosnup sinna läks ja soovisin talle isegi õnne ja kellega tal esimene mäng on. Seda mõtlesin, ma selle striimi panen küll peale, et Partisaniga vist on neil. Yeah. Kohe pärast... Vaat, seal on ju see, praegu on see paus seal, yeah. Nad teevad nagu kaks pre-seasonit. Ja vist, ma saan aru, et Iirimaale Vasjuk läks, aga meil on mingit eelinfot, et sinna võib veel mehi minna. Jah, kuulda see on, aga minu... Kesse? Vasjuki puhul on lihtsalt märkimisväärne on see, et... Kus ma jääsid, ei tea, ma tean seda. Märkimisväärne on see, et Ruvers maksis üleminek summadest poolakatele. Ja noh, kui Iirima klubi ostab Poola kõrliigast omale mängija, noh, see on juba väga hea märk, järjelikult ka finantsiliselt seal, ütleme, on siis asjad vahepeal ikka edasi läinud. Frank ka ostetti, Frankist maksti ka raha. Mm-hmm. Ja Levadia sai väikse ülemineku tasu sellest. Ja, küsiti küll rohkem, aga sai vähem, aga ikkagi maksid, jah? Ja. Mis tähendab seda, et ilmselt siis ka atraktiivne koht, kus mängida, sest no, jalgpallikultuuri seal on ju kõvasti. See on äge kultuur seal, see on väga pull ja eriti jah, meil on nagu selle üle, et Frank on sellennast nagu niimoodi käima saanud, et läks, ta ju sinna läks nagu nii-öelda põhikoosseisu vennaks ja staar mängijaks nii-öelda ja kõik on nagu õnnestunud ka, et vend on ikka ülirahul seal praegu ja ma arvan, et kui poodia nagu asjadesse õigesti suhtub, siis seal on küll väga puldel ka toimetada. Kas... Numbr 10 neil oli vaja ka tegelikult, sest Frank mängis seal mingid... Frank elistab mulle, et kuule tema on 10 peal, mõtlesin ei usune. Siis vaatasin, mängu on 10 peal ja noh, nagu kohalik messi seal juba väikselt. Aga Iirima osas on see torresi ka, et Ryanair lendab Tallinnas sinna Dublinisse otse, ehk et Eesti jalgpallisõpradel, kellel on tahtmine, siis on võimalik Iirima liigat suht hõlpsalt minna vaatama, et see ei ole mingi liiga keeruline orgunn vaatama. Ja ainult, et Frank ei saa Ryanairiga käib, või mis sest Ryanair käib sinna? Minu mõttes küll, jah. Ja käib, aga Frank võtsis kassi kaasa, siis kassi ei lubata Ryanairi, siis Frank võib kallima pileti ostma. Aga seal Dublinist on jah 2 tundi Franki juurde ja mul on ka plaanis tegelikult minna ühel hetkel sinna külla neile. Minu niigi kõrge arvamus Frank Liivakust tõusis praegu veel. Tänu millele? Ta võttis kassi kaasa, muidugi. See on... Elementaarne. Vatsa. Elementaarne, jah. Tal on sõike, et see kass on seal, see sai šoki, ta nägi nüüd õigeid Iirima kasse. See oli tema kassiga käib ja selle paela otsas niimoodi, nüüd vaatab aknast välja, et õu ei lähe. Et nüüd väidetavalt seal Iirimal käib, läheb üluks ja läve juba ka sinna muru peale nagu, et... Aga seal Iirima kassid on hirmsed, et need on ikka kõiged kettakassid. Kuule, aga siin saate lõppu, see haakub ka sellega, et väga paljud lahkujad on Levadiast. Brent Lepist on ka läinud. Brent Lepist on nüüd teatas ka, et tema Levadias jätka. Meil on siin lauadega üks mees, kes Levadias ei jätka. Et mis siis on? Miks niimoodi ära minnakse? Miks seal niimoodi ära minnakse? No, miks ära minnakse või? Jah. No sellepärast, et asjad on nagu hetkel võrreldes sellega, mis seal oli viimased aastad, võrreldes sellega on nagu asjad pehmelt öeldes hapud. Et noh, sellised põlised kontoritöötajad on läinud,
mängijad, noh, kellest tahtis klubi lahti saada, kes olid liiga kõrge palgaga, kes olid liiga vanad, on läinud. Millises kategoorias sina olid? Ei, võt, see ei tea. Aga kõik see nagu, see need aastad seal Levadias olid nagu ülikiftid, need olid üli vinged aastad tegelikult. See, okay, see tiitlivõitmine tiitlivõiduks, et see nagu, noh, sa 30 aasta pärast ma loen seda oma CV-st, et näed, tulin meistriks, aga see, missugune nagu see tiimi vaim ja missugused isiksused ja mõike see olemine oli, et võt, see oli äge ja seda enam pole seal, et nad üritavad küll seal mingi kunstlikult midagi seal, kõik on Ocean Arasoo ja familia, aga noh, sa ei saa kunstlikult seda tekitada, siis ühel hetkel nagu ikkagi variseb kokku. See ongi algpallis niimoodi, et kas et nende vaimsete heaolu tunnete tekitamine ongi nii klubidel, võistkondadel, treeneritel, see kõige keerulisem asi. See kas on või seda ei ole ja seda ei ole võimalik kuidagi kunstlikult matemaatiliselt kokku panna või osta. Et kas sellel, noh, enamasti on peatreener see, kes peab võistkonna sees sellele teatud alused ju panema, õigetes tüüpides selle võistkonna komplekteerima ja noh, laiemalt ka no, mida Saavits tegi ikkagi? Ja laiemalt ka klubi looma keskkonna, et peatreeneril ja üleüldse oleks võimalik sellise tekkida või siis ka koondises samamoodi. Et on vaja tekitada see õige vaimsus, et saavuta suurt edu, olla parimates parim selles oma võistlussarjas. Et see on see kõige keerulisemalt püütavam asjal üldse jalgpallis. No jah, aga nüüd huvitav saab olema näha, et neil on ikkagi Eesti mängijaid vaja, et nagu nalja ei ole. Okei, põhikoosseis on, et Levadia saab, ma julgen arvata, et saab normaalse kokku. Et seal Lagiri oli tagasi tulnud ikkagi, Till tuli puhkuselt ikkagi tagasi. Noh, seal on Õigus, Saka, Rasmus, Peetson, Valner. Nippend näpet juurde mingi Brasiilia ründaja oli, ma ei tea, kas sainitud juba või veel mitte. Et seal nagu... No ja Eesti mängijaid saab... on ka, kes praegu ju treenivad selles mõttes. Aleksandr Sakarjuka, Edgar Turri näiteks on. Ja. No, Turriga on vist jah tehtud, siis, aga seal on veel mingid naljakad nimesid läbi käinud. Mingi, mis see nimi? Larsen või Larsen? Michelsoni Larsen, jah. Mis asi? Michael Jönning Larsen kuresse. Ja Keldriga nad ka rääkisid ja... Aga kui ma vaatame seda Premium liiga tippu, siis praegu seis on ikkagi see, et Levadia on võtnud ette väga selge lammutus ja ehitustöö. No seal täiesti plats puhtaks uus maja peale. No ikkagi... Mis arvad, et see on nagu ette võetud? Et nad nagu planeerivad seda, et see on niimoodi planeeritud. Et see lihtsalt tuleb, jah? No ma pigem... No mina enam seal klubis ei ole, mina nagu... Telgi tagused ei tea, aga see on nagu pigem siuke nagu... Tagajärg. See on siuke tagajärg, jah, pigem. Maja põles maha, jah. Aga noh, kui me võrdleme esinelikus ees, siis jah, et noh, Levadial on kõige segasem see olukord ja me ei tea, mis sealt välja tuleb ja on keeruline näha, et nad suudaksid tegelikult välja panna samal tasemel võistkonna, just nimelt kui me räägime, vaatame ka ikkagi põhirivistuse selja taha kui mullu. Siis Kalju olukord on hea, tuumik on säilinud, lahkujaid praktiliselt ju ei olegi. Trevor Elchi, William ja Borr, et see... No vähe, jah. Ja on näha, et neil on, kui neil õnnestub seal Henri Välja, Ilja Antona või sugused mehed endale juurde tuua, siis on... No, on Maks Podoljuusin juba on kaitses. Ja Podoljuusin on juba kaitses juures. Et see Kalju, ma arvan, peaks olema tugevam selle aasta, kui nad olid mullu. Kalju nii jääs seisus pole olnud ikka tükka aega, vähemalt ütleme, et ja, jaanuari just, alguses. Just, et see stabiilsus on tegelikult tähtis, et nad saavad seda eelmise hooaja protsessiga ju tegelikult jätkata. Ja Kaido Koppel jätkab treenerina. Ja Kaido Koppel saab alustada nagu nii-öelda täitsa otsast ju peale ja on ju tegemist mingi null fanaatik, et see on ka nagu, noh, see event paneb nagu kõik, mis tal varukast võtta on, paneb mängu ja Argo siuke kift mängustiil sinna juurde, et jah, nad võivad ikkagi päris ohtlikud asjad. Ja siis on meil juures on Flora, kellel on liiga palju mängijaid, kes üritab seal mängijate osas koosseisu veidi hõredamaks saada ja kellel ka tegelikult kontoris väga palju muudatusi seal võibolla, et rohkem kui Levadia oli mingit, kuigi seal Levadia oli viis korda vähem inimesi ka kontoris töötada. Jah, et seal võibolla see nagu ei anna nii tugevalt vihte. No, terve siis... Levadia kontori jagu töötajad lahkus Flora kontorist. Jah. Ja noh, siis on Paide lõpuks, kes on ka nagu stabiilses kohas ja üritab kuidagi nagu, noh, ütleme sellist rahulikult ja targalt sammu edasi. Ja on ka teinud ka ju lepinguid siin
päris arvestatavate mängijatega. Just. No võt, aga praegu siis selleks korras täna nii palju jalgpallijuttu, vaidah Markus, et meil see tulid. Juttu jätkaks kauemaks, aga siin... Juttu jätkaks kauemaks, aga siin uued asjad tuled peale, aga siin elu ongi selline kiire. Kohtused ootavad kõiki. Just. Tänase 197. Pikk ette ja ise järele tõid siis teie niivõtt järvele. Markus Jürgens on Kasper Elissar. Uued jalgpallijuttud juba uuel nädalal ja kindlasti võib selle aastal veel juhtuda, et lisaks siis tavapärastele nägudele näete siin laua taga veel tunnustatud ja kauneid Eesti jalgpalli inimesi. Aitäh, et kuulasite, kuulake meid jälle. Adieu.